Абыйга сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ыксаллаах быһымайгы режим олохтоммута. Ол курдук от ыйын икки саҥарыттан күүстээх ардахтар түһэннэр, оттуур ходуһалар ууга былдьанан сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ уустук балаһыанньа үөскээбитэ. 2 700 тонна былаантан билиҥҥи туругунан 1270 тонна ототтонно. Ол аата былаан аҥарын кэриэтэ. Абыйга сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ыксаллаах быһыы-майгы режимэ олохтоммута. Ол курдук от ыйын иккис аҥарыттан күүстээх ардахтар түһэннэр оттуур ходуһалар ууга былдьанан сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ уустук балаһыанньа үөскээбитэ. 2700 тонна былаантан билиҥҥи туругунан 1270 тонна от оттонно. Ол аата былаан аҥарын кэриэтэ. Нэһилиэнньэни кытта көрүстүбүт, санааларын иһиттибит. Ону тоҥоруу буолуор дылы син биир оттоон төһө да хаачыстыбата мөлтөх буоллар, оту бэлэмнээһин үлэтин ыытыытыгар сөбүлэстибит. Дьон-сэргэ оннооҕор уутан даҕаны ити хостоон куурдан оттуу сылдьаллар. Маска туох иилэн куурданнар кэбиһэ сылдьаллар. Тирэх улуус биир улахан хаһаайыстыбата сүрүн оттуур ходуһатын улахан аҥара ууга сытар. Онон үгүс сыраларын, бириэмэлэрин ханааба хаһыытыгар, муоста тутуутугар уурбуттар. Саҥа ылыныллыбыт пресс-подборщик массыыналарыгар 300 кэриҥэ рулон бэлэмнээбиттэр. Былааннаммыт 500 тоннаттан үс сүүһүн толорбуттар. Улууска балаһыанньа ыараханын учуоттаан элбэх кэпсэтии барбыт, үгүс сурук министерствоҕа ыытыллыбыт. До конца үлэлиир былаан баар. Эбии комбикорм, эбии аһылыкка улуус администрацията заявкалаан атыылаһан дьонтон тонна комбикорм 25 тонна эбиэс уонна 13 тонна туох туус кормовой соль заявкалаан турабыт. Күн-дьыл туран биэрдэҕинэ төһө кыалларынан оттуурга, ылыныллыбыт былааны толорорго сүөһү төбөтүн аҕыйаппакка кыстыкка киллэрэр сорук турар. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.